Uthathe lo muntu abathe abantu babanamathele kuye, kwanawe udinga uncedo, uphathe lihlazo. Base babuthane bonke abantu balandele umuntu, bathi badabani naye, kanti liyawudinga uncedo kulesihlazo limbambile, kulento mbulalayo. Bonke abantu abakude kuKristu kulesihlazo esihleli nawo, bathanabo basala nayo, benza izinto nayo, babizwa ngamagama nayo, hlazo lawo lihamba nawo. Ihlazo lisuswa xa umuntu afike kuKristu. Xa umuntu efikile. Afike kuKristu, agqithe kubafundisi, agqithe ecaweni, Uyafika. angabi likhoboka labantu, kodwa abe likhoboka likaThixo. Oh. Ngoba bonke abantu ababanjwe lihlazo basifumana bafetfule kubafundisi babo nasemacaweni wabo, kodwa basuke bangekho fetfule kuKristu. Bengaziwe ekhaya. Bayilwela icawe yabo, kodwa bayisaka kuye uKristu. Base babulale nokuthatha kakubi lomfundisi wabo, kodwa uKristu bangenawo amandla okumela, ngoba ihlazo alikwazi ukumela uKristu. Ihlazo kwakho. Bonke abantu abaphathwe lihlazo noma babizwa abafundisi abakwazi ukukhwaza ngoYesu, ngoba bonke abantu abakhwaza ngoYesu nabantu abasuswe ehlazweni. Masibiza sonke izinto, kodwa ufike ube nenhloni makufika endaweni yokuthi ungcine noKristu, ngoba angathi ihlazo lakho likuvala umlomo, kuvala babaphile londini, bathi ukutya sinako, Impahla sinayo. nempahla sinako. Yo. Zonke izinto ezenza abantu bangamfuni uThixo, thina sisivumele. Yo. Nazo zonke izinto ezenza abantu bathengise nezinto zabo, bawubambe bawuve abaprofethi bathengisile, thina singawo. Asidingi profethi ozathengisile, ngoba yonke into abayisivayo abantu, thina singamakhosikazi anayo. Sinayo. Hey. Asibadingi abaprofethi, asibadingi abafundisi abazoqoka ebomini bethu, ngoba kakade izinto abasithembisa zona sinazo. Sesikhona. Kodwa kunento esingenayo. Sicela yona. Lento sikunqwenele yona, sifuna yona. Hey. Uma wena wasinikeza yona, singahluka njengamakhosikazi. Yebo. Wasinikeza yona, singaba umzekelo kwabanye amakhosikazi, sinikeza into bantu abaninzi abangenayo, lisuse ihlazo lona, masibizwe ngegama. Asibizwe ngegama. Masibizwe, bathi labasibona abantu besehlaleni, bafakazi labakhosikazi lawo sekulete lawo, besibade sibazi, bahlushwe sizinto esikade sibazi, balutshwe lehlazo, kodwa abantu bafike bona bahlathele uKristu, basuse ihlazo labo. Bantu basekhibona basesekhona, isango livulekile, Yesu yaphila, singangena nabo kulesango likuYesu, isuse lelakhihlalo, isuse sesenzile zonke izinto, kodwa zonke izinto zinceda kule ndoda enginika izinto mina. Leminye into ephethe esandleni, kodwa ube nebhoko kuqhayisa kabi, kunento ongayifumani unamaphosa angenawo, kunento ongayifumani uZuma angenawo, noma babizwa ngamadoda amakhulu, kodwa ukwazi ukuthi kuhlukile kubo kule ndoda enginikeza igama yasusa ihlazo. Asusa ihlazo. Bani Diyosana Abayobe Phela. Diyosana Diyosana Bayobekese Abayo. Kodwa banamathele kule nto, bathi siyabona abanye amadoda, sithi sakhona, sabulawa ngawo, salinyazwa ngawo, sabulaleka ngawo. Sonke izinto senzeka namadoda khona. Hayi bo, wasuke amakhosikazi ayibambe le ndoda. Le ndoda lo iphethe umoya, Iphethe umoya. Iphethe umoya, ilukhanyisile lehlabathi. Le ndoda iphethe umoya. Yebo. Asuke amakhosikazi bambelele kule ndoda. Bambelela kule ndoda. Alete ndoda. Noma singafa, sisofa sisendaweni elungile. Basiyangelele igama lakho. Noma umzimba wethu wahlukana nomoya, kuthi basifumene le ndoda, sizahamba phezu kwehlabathi Ihlazo. singabantu abakhululekile. Yo. Bathi abanye bebulawe lihlazo, kodwa thina ihlazo lethu likude nathi. Likude nathi. Likude. Nangu Kristu. Nangu Kristu. Nangu Kristu. Yidosiya. Nangu Kristu. Ungakabazi abantu, Uzile ya. ungakafiki ebantwini, kodwa usengafika kuKristu. Oh. Washo uPawulos, into kuphela into engiyifunayo umazi, umazi. Sebazile abantu, wabiza ngamagama abo, kodwa ushiyeke nendoda ongayazi. Yingakho yonke imihla usimbi, kodwa iBhayibheli unayo. Yingakho yonke imihla ucela uncedo noxolo, kodwa uKristu efile kule ndoda engasusi ihlazo layo, ngasusi ihlazo layo. Empela usemhlabeni uvela kuze la Yesu yakuhlanza konke, kuhlanza konke okusenhliziyweni senhliziyweni, sebemhlophe, sebemhlophe, sehlanza Wasithokozisa abantu. Yena usemhlabeni. Yebo. Uvela ezulwini. Vela ezulwini. Uzawuhlamba isono esenhliziyweni. Yebo. Basebantu bethokoza. Yo. Bantu basehlibona. Kunendoda. Kunomthokozisi uphela. Oh. Hallelujah. Umthokozisi. Hallelujah. Mafuna ukuthokoza. Hallelujah. Mafuna ukwelapha. Hallelujah. Mafuna ufile. Yebo. Wedoda uKristu. Kunendoda. Angathokozisa wena. Yo. Isuse ihlazo. Isuse. Ona. Vala ngale verse sethandaza. Mama 8 verse 34. Funda wona kodwa phaka sesathandaza. Yohane chapter 8 verse number 34. Kubambe le. Romans. Yohane chapter 8. Chapter 8 verse number 34. Amalabas. Wawaphendula uYesu wathi, "Ndithi kuni, inene bonke abenza isono Baphendula uYesu abayuda. Yo. Athi amayuda, sonke sibe ngamakhoboka. Siyinzalo ka-Abraham. Baphendula uYesu. Wathi Bantwana bakhe. Wathi ndithi kuni Wathi ndithi kuni. Basekhibona. Jesus Ewe. bonke abenza isono Bonke abenza isono. ngamakhoboka esono." Akhoboka esono. Wabeka into eyodwa uYesu. Bonke abantu abenza isono bakuthi baleka bamakhobokazi. Jesus. Bakuthi bakhona, bakuthi ukunceda bathi isono sibenze baba. Bangamakhoboka esono. Noma beshumayela, bangamakhoboka esono. Noma bacula, balila inyembezi, bathethe ezilimi, kodwa bangamakhoboka esono. Babanjwe sisono, baboshwe sisono. Yo. Bonke Bonke. abenza isono. Noma basetewe, noma basetshwale, noma baphile etewe, noma baphile ehlabathini, kodwa bonke abantu, noma nebhayibheli, noma banayo, kodwa bonke abenza isono basuke baba ngabakhoboka. Yini thina? Bonke abantu basekhibona bambatha sisono, bafumaneka bangamakhoboka. Bafuna kubo woza, mabrother, sashumayela, woza. Isono sabababa sihlale nabo, bafuna phambili, kodwa isono sabatha bafuna phambili, kodwa isono sabatha bafuna usindiso, kodwa isono sabatha bafuna ubomi phakathi, kodwa isono sabatha bafuna ubulungisa, kodwa isono sabatha bonke abenza isono bafumaneka bangamakhoboka. Kunendoda yedwa ekwazi ukuhlambula abantu makhamadele, so nendoda yedwa ekwazi ukunceda abantu bahlambule. Yes. Kuthe sukuphela. Thanda. Thandaza. Zakhe kuye. UJesu ngemu. Sukuphela. Thandaza yena, thandaza. Thandaza lekuye. UJesu yena yedwa. Bonke banoThixo abanawo amandla, Phela. kodwa uJesu kuphela. Bonke abantu benza abanye abantu Jesus. izithixo zabo nodlaba zabo, kodwa uJesu kuphela. Bafile abantu bamlandela uShembe, bafa. UShembe khona isono sibabulala. Bafa abantu lihanane khona, bafa khona, bafa abantu manqoda khona, banikeza ifaselini, bafa kunjalo. Jesus. Bafalisiwe abantu. Jesus. Bafela abantu, bakhuluma abantu kubo, kodwa basuka bebulalile. Sono. Bonke abantu abenza isono Angamakhoboka. bafumaneka bangamakhoboka, bafumaneka bangamakhoboka. Simenenyawo. Oh yes. Bonke abenza isono Oh Thixo. bangamakhoboka, No. kodwa kulendoda Siyabonga. bantu bangaphendulela kuyo, isusa ihlazo labo. Lendoda bantu abangeza kuyo, ibusithe ubomi babo. Bantu benkosi, kulo Yesu Kristu wafela isono sabantu, wafela ihlazo labantu, wafela. Oh yes. Wafela. Thank you. Wafela ihlazo, wafela ihlazo labantu. Sangasondela kuYesu, abusithi ubomi bakho. Sangasondela kuYesu, asisi ihlazo lakho. Ozabrakandrokoposupati indrakedoshkado. UYesu yena yedwa unamandla okusisusa isono sabantu bonke. Yesu yena yedwa. Basuka baya ndodeninye, bathi kutya sinako, impahla sinayo, kodwa sicela into eyodwa kuwe, ubizwa ngegama lakho. UYesu yena yedwa unamandla okususa isono sezwe. Bonke abantu ababambelele esonweni, bonke abantu abenza isono, bangamakhoboka esono. Namhlanje osusa ihlazo labantu. KunoYesu namhlanje ongasixolela ngesakho isono. Kubukhona phakathi apha endlini, uthi namntomfuna uYesu, ihlazo lama likasuswa phezu kwam. Ndiyamfuna uYesu alisuse ihlazo lam. Ungeza ngaphambili sithandaze nawe. Xa lo Yesu enamandla kangaka, xa lo Yesu ekwazi ukususa ihlazo labantu, xa lo Yesu ekwazi ukuxolela izono zehlabathi, nam ndiyamfuna. Ukuba ukhona umntu otshoyo lapha ngaphakathi, angeza ngaphambili.